Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar adoror báiyain ól, añára zedún mutaallim manúic ókkol así, zedún elmul hadis zane de báiyain ókkol asó, dawotor elóm zane de báiyain ókkol asó, Kuranor elóm zane de kurra ókkol asó, háfazatu kitabillah asó, duaat ókkol, muallimin ókkol, onoráre ekkán bocárot dibolla, ar kessú fikira dibolla buliyóre onorár muntú házir óilam de, ikhwani. Allah tabaraka wa taalaye añáráre eén zobanar mazé ainné de, alhamdulillah. E zobana ibár mazé uggúa maincé 100tán madrasa gorí fare gaa gaa zone, alhamdulillah. 100tán maáhad kúli fare gaa gaa zone, alhamdulillah. 1000, 2000, 4000, 5000, 10,000 manúic nizor ikká joma gorí fare, dola gorí fare, nizor hotáre fúnai fare, alhamdulillahi rabbil alamin. Yián Allar bicí boro boro neemot añárar uore. Allaye honó kiyamotor din añáráre e neemot yiánor babote sual goríbo né báiyain? Saiyó. Allaye hámaha neemot yiánor babote sual goríbo. Allah tabaraka wa taalaye nizor bondare zedún neemot diyé, fottí neemotor sual asé, onorá hoi faro. Tóile báiyain, aziya Allaye añáráre e mobail diyé de, jowal, e jowal diyé de Allah tabaraka wa taalaye mobail, iín loiyaré añára ezzone fañssán, sóan, háttán madrasa banai fari añárar jowalor mazé, WhatsApp or mazé, YouTube or mazé, Facebook or mazé, héndilla aró dhoilla bodhoilla Mixlr asé, héndilla Snap asé, zedún asé, Imor mazé, bekkúnor mazé añára ki gorí fari? Manúic ókkolore taalim di fari. Taalim dibolla buli sófor gorá no fore. Taalim dibolla buli aré bicí luwa tuwa joma gorí madrasa bañdá no fore. Bicí de asé muwazzafin ókkolore ofis banaiyaré, hítarare foicá gorí diyaré, bout manúic ókkol rakiyaré, éilla ham gorá no fore. Aró Allaye fursa diyé de, yiántu 2 mac, 3 mac foijjonto añára fil hajri sihhi, góror mazé añára beggún beça, duniyar mazé goba basar de Allah buliyaré. Ó báiyain, mutaallim báiyain, onorá ki goró? Onorá sinta bábona yián goijjó né? Onorá ekkán añí dibolla buli, ekkán fikira dibolla buliyaré, hodún afkar dibolla buli onorár muntú házir óilam de. Tóile báiyain, zetará dawot doiya ókkol asó, morkozud dawa banai no faro onorá WhatsApp or mazé. Házar házar manúic ókkolore sóhi Kuran ar de hádisor torof dawot di no faro, Kuran ar de hádis cíkai no faro. Ó kari, kariul Kuran, tuñí ya boiyaré 10wá, fañsswá, 20wá, 100wá, 200wá maincóre Kuran or taalim di no faro né? Háñzoinna biínna dine raite. Tuáñrttu honó bicí foicá hóssa no, ekkená gorí tuáñr thaim hóssa ódde ri, tuñí góror bútore asó. Toi héndilla fukaha, ayyuhal faqih, tuáñre Allaye córiyotor elóm foribolla buli toufik diyé, boro boro jamiator mazé foijjó, tuñí boi táikko né? Tuñí ekkán madrasa kúllo né, diyán madrasa kúllo né, tuáñr mobailor mazé, tuáñr WhatsApp or mazé, tuñí hodún gurupor mazé mucárek asó malla. Te eén uggwá gurup kúllo né, zibá hás goríyaré li taalim al masail al fiqhiyya, ahkam as siyam, ahkam as salah, ahkam al janaza, salawatun nafila, Idor nomaz, iínolla buliyaré tuñí manúic ókkolore cíkaibolla madrasa goijjó né? Allaye tuáñre sual goríbo né? Tuáñr sairó hottú kitab asé, tuñí jamiar mazé fonná foijjó, Allaye tuáñre de asé fursa diyé, ham yián goijjó né? Héndilla muhaddis, zattú hádisor elóm asé, aziya duniyar mazé hodún maincé daif hádis ókkolore nokol gorér. Hodún mouduat nokol gorér, honó asas nái. Aziya añára eén zobanar mazé foijjí. Allah tabaraka wa taalaye añáráre hondilla masadir marajir torof zaibolla buli hondilla suhulot gorí diyé. Takniya aliya jiddan. Allah tabaraka wa taalaye internet diyé de, internet ibá bicí boro neemot, ze maincé Allah razi óibolla buliyaré estemal goittó sa. Ibá óilde boro ekkán de asé musibot, ze maincé Allah naraz óiye de hamolla estemal goittó sa. Tóile báiyain, mutaallim manúic ókkol, din cíkko de manúic ókkol, háfezul Kuran ókkol, fukaha, muhaddisin, duaat, mufakkirin, añára sinta bábona yián goijjí né? Aziya hodún gurup, gofor gurup asé, gitor gurup asé, hoziyar gurup asé, hóboror gurup asé, midiyar gurup asé, farilla gurup asé, decítta gurup asé, bol kélar gurup asé. Lakin añára gurup iín goijjí né báiyain? Ó akolmon ókkol, ó ukala, onorá añára beggúnore Allaye mobail iín diyé, e mobail iín diyére añára taalimor gurup banaiyí né, dawotor gurup banaiyí né, añára gurup iín loiyaré de asé, fuain ókkol, gura gura fuain ókkolore tadrib gorír né, elóm cíkair né, dawotor tadrib gorír né, taalimor tadrib gorír né, muallimor de asé tadrib gorír né, ítarar muallimot cíkair né añára, ítarare dawot cíkair né. Ekkána kéyal goijjó báiyain. Añára gom mari fari, hotábattára hoi fari, bout dhila hoi fari, aññí bicí de asé, bicí uñsol fonná foijjí, aññí PhD goijjí, mastar goijjí, kulliya foijjí, cahada bicí asé, sartifiket bicí asé, lakin híin loiyaré moidanor mazé laimmó né. Ehón tuñí aziya ek dinor mazé hodún maincóre talim di farór, ódor mazé, boiçar mazé, tuáñttú honó sófor gorá no foré, honó sófor sára. Zendilla Rosul sallallahu alaihi wasallam hoi giyé goi, 1440 bosór, 41 bosór age Allar nobi hoiyé dé, uggwá hadis, Tamim ad-Dari radiyallahu anhu ye nokol gorér dé, "ليبلغن هذا الأمر ما بلغ الليل والنهار، لا يترك بيت مدر ولا وبر إلا أدخله الله هذا الدين بعز عزيز أو بذل ذليل. عزا يعز الله به الإسلام وذلا يذل الله به الكفر." Tóile onora hoi faro, Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bocharot diyé dé, aziya tuáñra hé bocharot dot faiyó fán lager, alhamdulillah. Bel uçé dé héçe, bel gole dé héçe, yomin o cimal, junub, beggúa, duniyar sairó kunar maze Islam foóñiccé goi. Keéngorí foóñsar? Tuñí yián ot boi táiyore foóñsai faro. Tuñí yián ot tákiyore foóñsai faro. Sóhi sóhi elóm foóñsai faro. Kuran ot dahá de tuñí cuni cuni loiyore foóñsai faro. Age uggwá hádisor sóhi né gair sóhi yián sinibálla bóliyore, ek zagattú ar decór maze sófor gorá foitto. E sóforor maze bout de asé manúic ókkol rastar maze mori zaiboi goi, dhoilla bodhoilla mahátor ókkol accíl. Bicí foicár zorurot accíl, muwasalator zorurot accíl, garir zorurot accíl, filingor zorurot accíl, ustador zorurot accíl, nizottú gaa manúic cóktir zorurot accíl, bout dhilla zorurot ókkol accíl. Hín beggúnore Allaye muktasor goríyore tuáñr uggwá mobailor maze aní diye, alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah tabaraka wa taala e nemot ibar de asé añáráre sual goríbo. Ó bái, zattú elóm asé íba, ó bái, zattú elóm nai íba. Dine dine Allaye sual goríbo. Agor zobanar maze añáttu elóm nai, keéngorí hoiyum? Eén hoiyóre de asé tuñí uzor pec gorí faittá. E zobanar maze pec eén gorí no fariba, kiyólla tuáñr muúntu zobal uggwá aiccé. Ibár maze tákiyore tuñí fura duniyar zedún hákkani ulama ókkol asé, hákkani ulama ókkol beggúnor torof ruju ói fariba. Beggúnottú mosola tuñí istifsar gorí fariba. Beggúnottú mosola loi fariba. Nomazor mosola óiti, zakator mosola óiti, ruzar mosola óiti, hójor mosola óiti, Islam, biya cádir mosola óiti, fuaindóre torbiya donor mosola óiti, akikar mosola óiti, kurbanir mosola óiti, in beggún tuñí uggwá zobal loiyore ódor maze boi WhatsApp loi cíki fariba. Tóile uzor baki asé? Añáttu elóm nai de eén hoiyóre de asé tuñí hári fariba Allattú, hári no fariba. Hétolla, ó báiyain, mutaallim báiyain, onorá yó furus salo. Onorá nizor mobailor maze ekkán, duiyán, tinnán, sairgán madrasa kúlo, nizor fuain cáindore cíko, egana guccíre cíko, faraillare cíko, decíttare cíko, ammatun nasore cíko. Añárar manúic ókkol mukayamator maze fonná fori no fare, itarare cíko. Añárar manúic duniyar maze tacadduд ói giyói, dure dure ói giyói, oinno oinno gair musolman decor maze fori giyói. Islam de asé tará hárai félai de, héndilla obostar maze giyói, tarare añára Islam cíkai. Allaye añáráre éilla cíz diyé. Tóile báiyain, Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam añáráre ze bocharot diyé, ei Islam fura duniyar maze foóñsibo, bañcor góroti, gasor góroti, debalor góroti, endilla samor góroti, in beggúnor maze Allah tabaraka wa taalaye Islamor din ibá foóñsaibo hoiyé. Aziya foóñiccé de hén okto aiyé goi. Manúic ókkolore dawot do, manúic ókkolore talim do, manúic ókkolore Kuranor talim do, onorá boi no táikko. Onorá Allah tabaraka wa taala yomul kiyama, yomul kiyama tuáñr elómor babote sual goille juwab ki diba? Tuáñr malor babote sual goille juwab ki diba? Tuáñr hayator babote sual goille juwab ki diba? Tuáñr juwanir babote sual goille juwab ki diba? Iín to Allaye sual goribo, iín to onorá beggúne zano. Tóile báiyain, añí cúno manúic, añí onoráre yad gorai diddi. Alhamdulillah, añí eén hodún manúic siní, Allah tabaraka wa taala ítarare toufik diyé, hítarattún de asé Mahad asé Edadud Dua, mahad ekkán, duiyán, tinnán, sairgán, mahad Edadud Dua, mahad asé Edadul Mualliminor, sowan hátta mahad asé, hoçé, jowalor bútore, mobailor bútore. Ítarattú marakez talim asé, halakatul Kuran asé, ítarattún sual o juwabor 10, 12, 15 guruf asé. Éilla maiyafuain ókkolore, al mahad, mahad lit talibat, mahad lil ummahat, endilla, endilla. Yani mahwul ummiyat, éilla mahad ókkol kúlile de nizor mobailor bútore. Bout manúic ókkol siní. Tarattún asé elóm cíkedde, házar házar manúic. Ebba hom óile 1 lak maincé elóm cíkedde, héilla manúic ókkol asé. Wallahi añí siní. Añí onoráre nam no hoóir, lakin Allah tabaraka wa taalattú dua gorír, Allaye añáre, onorá, tuáñra beggúnore Allaye toufik dibálla bóli aré. Ei mobail iín kiyamotor din añárálla bóli aré wabal no bone fán, añáráre jahannamot loi zaibálla rasta no bone fán. Ó báiyain, ei mobail iín, iíne añáráre jonnotot loi zaibar, jonnotot zade héilla usila bone fán, onorá héilla estemal goró. Allaye añáre, onorá beggúnore toufik douk. E Romzanor maze hás gorí, e bosór añára ze hálotor maze así, añárattú fursa manúic ókkolore talim dibálla bóli aré. Allaye añáre, onorá beggúnore toufik douk. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.